Moms, mau anak jarang sakit flu batuk dan tetap aktif? Sekarang nggak perlu khawatir lagi, Moms. Bios Raket Flu Batuk mengandung madu hutan asli dan herbal pilihan, dikemas khusus sebagai multivitamin harian anak, membantu meredakan flu dan batuk, menjaga daya tahan tubuh biar gak gampang sakit, membantu anak tetap aktif dan ceria. Cocok banget dikonsumsi anak usia balita agar tetap sehat dan tubuh optimal. Moms, wajib stok Bios Raket Flu Batuk di rumah ya. Langsung cek keranjang kuning sebelum kehabisan.